Dumelang, ke a le lotjha, ke a le tamisha, ke re madume ka lapeng. Ke a le amogela go semoya ka Dr. Makgabo. Gomme ke gopela re le subscribe, le like channel ya rena, le gotle notification bell, le share di-video tša rena le batho bao le ba tsebago. Ke a le leboga. Okay, last ke dirile video ye le gore ne ke bolela ka seqitho, sefifi, lefifi, senyama, a hex, a curse, a spell, a jinx. Rona gantši batho ba ke kore ke kara video ela ne ke bontšha gore na go setse o ena le tšona di-symptoms tša gore o na le tšona dilo tše di ka bontšha mo mmeleng wa gore o na le dilo tšeo ke bolelang ka tšona sefifi goba qitho o gopola gore ke ntho e tee but then ke ka mokgwa re bitšang ka gona oba sefifi a jinx a hex jwale le jwalo a spell ge e le gore motho o castile spell mo wena o tlo bona ka eng le eng mo mmeleng wa gago gore ye ntho e diragala mo ga se bolwetse ba tlhago ntho e ke lefifi ntho e ke senyama ntho e ke seqitho ntho e ke a hex ntho e ke a jinx jwale le jwalo. Okay, so today ke nyako share le lena dilo tše 17 but ka ra dilo tše 17 ke tlo video e tlo ba part 1 ora gore ka ra part 1 ke tlo le botša up to 10 and then part 2 ke tla le botša tše 7. Okay, part 2 e tlo fihla anytime today or tomorrow. Okay, ke tlo le botša dilo tše 17 tše le gore gantši batho bake ba di šomiša go romela sona sefifi seuwe dilo tše di ka ba di tšwa mo go wena goba di tšwa go batho ba uwe dilo tše e ka ba dilo tše le gore di na le DNA ya gago. Okay, a re tseneng ditabeng ya mathomo batho ba ka šomiša diaparo ba thakati baloi ba ka šomiša diaparo go le motho o santse o tlhokomele diaparo tša gago and then o tlhokomele dilo tše le gore o di kry-a from batho ba bangwe go tshwana le dilo tša tshwane diaparo. Yes, motho a ka kgona go fa seaparo sa gage well a ka fa seaparo sa gage se le gore motlho mo bilo setša se berekile akere a go fa sona ntho e seaparo se a sa ntekana ga botse ene se sa le botsana a ke nyake go se latlha goba a ke nyake go se fa batho ba bangwe se tšee just kgetheseki ke o file sona goba a se ntekana ga botse ke o file sona le wena wa re go se lebela bona se kgatlhiša wa duma gore o ka se tšea e ka ba hempe e ka ba borokgo e ka ba eng wa duma gore ntho o ka e tšea o ka e apara ka nako ngwe tlhokomele gore na o tšea dikobo tša bomang o di beya mmeleng wa gago motho o kgona go fa ntho e le gore o e berekile ka dihlare a go fa yona the minute o apara yona kobo yela automatically sehlare se se berekilweng godimo ga yona kobo yewe the minute o beya kobo yela mo mmeleng wa gago sehlare se la se tsena mo mmeleng wa gago each time o apara kobo yela sehlare se la tsena mo mmeleng wa gago o gopola gore ke sehlare le o ka re o fitlha gae wa e tlhatswa pele ka metsi le sesepe sehlare se la ga setšwe ke sehlare then automatically wena ka mtlha go apara kobo yela senyama sela se a tsena dihlare tšela di a tsena mo mmeleng then lefifi le la oketšega jwale le jwalo ka nako ngwe tlo makala o sepetše wa ya ngakeng e itseng goba mo profeteng o mo itseng goba e ka ba psychic or a medium or a shaman ba go thuša ba go tlhapiša lefifi lewe ba go tlhapiša seqitho sewe ba tloša di-jinx tšewe mare because wena kobo ile ya gona ka kua gae go fetša go tlhapišiwa mola o le gabotse mo mmeleng lefifi le tlogile go fihla gae o apara kobo ela gape ka mehla go e apara lefifi lela le boa gape le thoma o thulana le dipheko tšela ba o thušitšeng ka tšona mola o tšwang gona go tloša lefifi then di dia gore dipheko tšela o di šomišitšeng goba ba di šomišitšeng mo wena go tloša lefifi lela ka mehla go ntse o apara kobo yeo e dira dipheko tšela di fefoge because wena o tša nthwela meleko o gare o sa e apara. Okay, so ka nako ngwe re se tlhokomele diaparo tša rena ka mo gae o se ka no tlogela diaparo tša gago di phatlaletše all over the place ka gore batho ba go seleka motho o kgona go tla ka gago o etetše a kgopela go ya toilet dintlo tša rena ke tše dinnyane re bea memanki ya di-washing ka di-toilet ka mehla ka re tšola diaparo le tša ka gare ka mehla re lahlela ka ra manki ka di-toilet re fege re o tlhapa ra tlhobola ra lahlela ka ra manki ra tsena ka ra dibafo ra tlhapa nampile re tšwa mola ra tša ka tulo ra ka dika ka mona ra apara ko tša sekolo motho o kgona ta ka gago e le motho le gore o tshwere dihlare mo go yena a dulanyana le wena ka di-dining room ka moranyana o kgopela go ya toilet ga fitlha toilet o kry-a manko le ba diaparo o ntšha kobo ya ka gare di-underwears
go ba ka no tja kobe ngwe le ngwe a ikirang as long kobe e na le DNA ya gago. So re tlhokomele diaparo tja rena motho a ka tja le ka ba kobe ya ngwana gago a ya a go berekela ngwana a bereka ngwana gago wena makala ngwana dilo tja tja sekolo di sa sepela ga botse future gage e ba affected ya ba ke kobe ila sale ba itšea ba itshwere mo ba itshwereng gona ba iphutetse ka ditlhare ba epetse mo ba epetse goba ba itshwere ba ibeile mo ba ibeileng gona every year kore ba tsošološa moleko ola spelsela ba se rometse mo go wena goba go ngwana gago goba go a member of your family ba se tsošološa. So re tlhokomeleng diaparo tja rena ene re tlhokomele go adimana ka diaparo go sena diaparo tše di botse goba dikobo tše di tse di fashion gane jalo o se ka tshwenyega le ga teng tšene tšona go le tšona o di tlhatswe o di aene o apare o tlo no ba botsana o se ka duma batho ba bangwe wa kgwetša le ba gwera o bona mokgwetsa wa aena le kobo tše di itseng ge le ya mo le yang gona ditoropong di kae o thoma go gopela mokgwetsa wa diaparo mogwera a o nkadime borokgo bola ba gago bo ka thela gago a o nkadime sekipa sela sa gago o tla go gadima le ka le gore mogwera gago ga a seleke ga a loyi mara go apara diaparo tša motho mongwe o tsebe gore diaparo tšela di na le DNA ya gage diaparo tšela di na le energy ya gage ga o tsebe na energy ya mogwera gago e positive goba e negative na ga o tsebe na energy ya mogwera gago e na le kganya na is it a light energy or energy ke dark energy na ka nako ngwe o tšea diaparo tša motho le gore o na le energy e very very dark wa di tšea wa di apara energy e la gage automatically go be le seaparo sela sa gage mmeleng wa gago e transfera mo go wena nampile o thoma go ba le dipati o thoma go ba le di-bad luck wa iputšana gantho o diragalang ya bane a gona motho a o fošang ka meleko bothata keng ke kobo tšela o apara dikobo tšele gore ga se tša gago ge setse le motho wa mosadi ebile ge o setse like maybe ke sekhethe ke roko gore ke borogo re fela re o dirang o tšea dinoka tša gage o tlo bona ebile e thoma go affecta le your menstrual cycle di-periods tša gago ka mokgwa di tlang ka gona e thoma go di-affecta ga di sa tla ga botse o thoma ba le di-pain ka nako ya tšona and motlho mo ebile di thoma go tšea matšatši a mantšhi and ebile di thoma go tla go tšwa ka maatla ka bontšhi go fetsa ka mokgwa kore e changitše menstrual cycle ya gago automatically e changitše keng o tšere dinoka tša mokgwetsi yago because wena o apara dikobo tša gage o sena selo please tlhatswa what you have wa di tlhatswa wa di aena wa apara ke a go botša o tono ba botsana o se ka duma ko ba motho o mongwe ka kala re mamangwe tšware ka borogo bo bontshwa kae nenneng o bo apere o bone ba motshwanela wena wa re nenneng o ya kae wa re mokgwetseng ka dime borogole ba gago o tla go gadima ke mokgwetsa ga a nyako o nyamiša motlho mole le tlwaetse o tšhentšhana ka diaparo le stope go adimišana diaparo a sentwa go adimišana diaparo a sentwa go adimišana accepta what you have o tlo kry-a mmereko ga e le gore a o bereke goba ge e le gore wa bereka o ka raya dikoloto tše tšengwe di tlo fela dikoloto tšewe o tla kgona go reka diaparo tše o di ratang wa tsewa re tše ke tša go suta ke ya kae ke apara tšona di tla nna ka oldropong diaparo ge ke tsewa re ke a tšwa ke ya plekeng tše di itseng goba le tšela tše di simple tše e le gore o tlo no diaparo go le ka gae goba go ikaela dishopong memolong ya mo gaufi wa tsa rawa ke simple tša go tšwa mo ke sepela mo strateng goba ke ya memolong ke ya go reka di-grocery tša ka goba ke ya kae šitše tšona mara tša go ya bathong tša go ya meketeng di kae di-parting goba meletlong ya maemo a godimo šitše tšona ke na le tšona tše tharonyana tše fonyana ke na le tšona o se ke wa dimana ka diaparo. And then mo go item number 2 tšhelete moloko wa tšhelete ona ba o rata le go feta o šomiša tšhelete ba o rata le go feta go adimana ka ditšhelete ke bothata motho o tlo tla go wena a tlo go kgopela tšhelete nkadime wena mo mogadima maybe le se ke tšhelete ntšhinyana mogwera nkadime or ke motho wa family or ke a colleague motho o berekang le yena or ke moagišane wa tla go kgopela tšhelete wa mogadima let's say motho ebile a ka no ba sa seleka or something wa mogadima the next thing motho la ga sa buša tšhelete ela o thoma go moseka le yena o thoma go kwata because wa moseka le thoma fetolana ka mokgwa mongwe le thoma go rogana akere and then mafeletšong before e tliša gore ke tla mmontšha o kwatetše gore wena wa moseka wa tsere ke tšhelete ya gago but a nyako o fa yone and then ka kala gore wena wa moseka
wa kgona ra tsamaye a itšee a ye ngakeng re gopela gore go na le dingaka tše le gore they are working on the light go ka ya wena wa re ke kgopela gore o dire moketekete 1 2 3 ntwe mpe ke tla go patela e ka se dumele ke a light worker go ka ya wa re ke kgopela gore o mphe setlhare sa go bolaya moketekete a ka se gofe o tlo gana because ke a light worker. Light workers ga ba kweše motho botlhoko mmereko wa bona ke go thuša batho go rapelela batho go fodiša batho go thuša batho go tloša dilo tša tshwana diqitho mafifi go ba cleansa go dirang go fodiša malwetse a bona ke mmereko wa a light worker. But yone go na le di-dark workers dingaka tše le gore di berekela mo lefifing o e leng gore go ka ya go yena ka se sebaka wa re wena wa re ke nyako bolaya moketekete a ka se gane o tlo e dira le morago a sa lebelele o tla o charger wa mo patela dikete tše le gore wa dinyaka se se le gona gore o tla o direla motho o la wena mo seka tšhelete ke tšhelete ya gago wa tseba le yena gore ke tšhelete ya gago mara a nyako o fa yona wa sepela o ya ngakeng ela ya go practice dark magic o mo tša re tšhelete ke santse ko fa moketekete ke a mo kolota 1 second and next nyako o mofa ke kgopela gore o e bereke a re ga e receiver tšhelete ke a tlhagale ke 1 2 3 4 5 nampile ngakela ya bereka motho le tša tšhelete la o tla go wena o fa tšhelete ya gago tšhelete la e tla ena le meleko so go ra gore the minute o setse o gamile motho tšhelete wa re o e seka wa bona se nyako o fa yona o no stopa gana mowe o no motšane gore aga a itshweng ko o file a itshweng mara o tsebe gore next time o sa tlhosa mogadima and motho o mongwe ka nako tše dingwe lebelela rona go gadima bomang ditšhelete a re ke thute o theletša di-intuition tša rona rona direng well gona batho bangwe intuition tša bona a dinke di bolela le bona goba they don't know how to a ba tsebe go ka theletša di-intuition tša bona goba ba kgone go di-activate gore di bulege di kgone go bolela le bona but o be careful ka rona go gadimana le bomang ditšhelete motho o mongwe o kgona go tla go wena a go kgopele tšhelete e nnyane 10 rand 20 rand mphe 10 rand ke reke ke la mo ke reke cold drink ka moki mphe boketekete ke dire 1 2 3 4 5 ke tla go fa yona goba motho mo ile seng ntula gore ke tla go fa yona o me bo kopane le mo kopanang le yena yo ngwana moketekete nko mphe 20 rand mo ke reke fola mphe boketekete mo ke reke cold drink wa intšha le wena wa mofa nampile o tša tšhelete la ga yo reka nthwela a o tshepišitše gore o e reka o ya go e bereka tšhelete la a e buše a kry o mo file yona wa e bereka dira di-spell tša le gana mola tšhelete la e keeper every year o renewa spell sela sa gage wena o ka sa tsoga tshwara tšhelete ka morabeng the minute o thoma o tshwara tšhelete o tlo no bona o e wastile o sa tseba o dirileng ka yona o tshwara tšhelete gane jalo after a few hours the money is gone wena o tshwere tšhelete ya o tlhotlhonya kore the minute o thoma o tshwara tšhelete ga o sa dudišega ka mo gae o setse o tlhapa ka spiti o kitimela ditropong o ya go e wasta ka dilo tše le gore o ka se lo di šupile the minute o tshwara tšhelete gore e re ke try go savanyana a kry o ke kgadile le wena o bone gore a poleke tše o ka re ke a šomiše batho bang gore ke ba defeat o tshwara tšhelete go se no tshwara tšhelete la o sa ebile ka bankeng something sa senyega ka gae neng ke toilet e blokile goba ke ntho ya toilet gana o flasha o swantse ntšhe tšhelete la o bitše motho a tle o reka party o ya toilet ya go senyega o hire motho a tla e lokiše o mo patele wa bona re tšhelete ya bona re ya phatlalala neng o no timetša phone out of the blue go ra re tsa mo reka phone e ntshwa neng eng e senyegile ka mokgolo ra o kwešiše o swantse o ntšhe tšhelete la o reka something se sengwe ke meleko ya tšhelete ya mokgwetlang ka gona so re tlogela go adimana ka ditšhelete number 1 number 2 motho a se ka re wena re mphe 10 ranta ke reka cold drink wa mofa a o sho ya re o e reka wa swanetša tšhelete la wa morekela wa tsamaya le ena shopong wa morekela wa mofa unless ge le gore motho wa mo trusta wa tseba gore motho a dire selo mara what I can tell you gore moloi ga se ngwadi mo phatleng gore wa loya unless ge le gore intuition ya gago e very strong ene gona go itheeletša ya re o botša gore ska fa motho tšhelete wa stopa se mofe mara ge le gore intuition ga e strong then it's a problem o kgona go dula le mothakati ka gae 20 years 30 years o sa tsebe gore motho wa thakata o robala le motho everyday mpeteng goba a robala kwa kamoreng ela wena o robala kwa kamoreng ela o sa tsebe the minute o tseba gore motho wa pe ke yena a selekang ene ke yena a nselekang
o tlo makala. The minute o tseba gore motho ke ena a bulang mabati a mpiletša baloi ba bang ka ntle ba tla bang attack, o tlo makala. Ka re ke motho le ka mehla o ena le mathata, o nna le ena fase wa mmotša mathata a gago. So moloi a sa ngwadiwe mo phatleng, mara baloi ga ba kopana le motho le gore ga a loyi, ga ba kopana le motho le gore o na le spiritual gift, ba kgona go mmona ka speed, ba mmona ka speed gore o ba kgona go reader energy ya gago ka speed, ba bona gore this is a positive energy, an innocent energy, a pure energy. What ba botšhana ba re berekana jwang, re bereka jwang, ba re a re molekeng. Ke nnete ba go leka, ba bona o lekega, ba bona e le gore ba go kgona because ga o ke protect. So a re be careful ka ditšhelete. Okay, mo number 3 ke na le dilo tšelo di na le DNA ya gago. Ba kgona go romela moleko gape mo go wena ka o šomiša simple things like ball pen, especially bana ba rena kwa dikolong goba le rena kwa mešomong. Motho tla mo go wena o tshwere difomo, o dutse deskeng ya gago mo mmerekong wa gago, colleague a nka me ball pen, o tšea ball pen la wa mofa, o tloditše dihlare tša meleko ka mare ga diatla tša gage, o tšea ball pen la gago wa signa, o signa le ana mo gaufi le wena ebile wa fetša o fa yona, le wena o ba relieved gore a sa tsamaye le yona, a sa e bereke ka dihlare. Ga o tsebe gore dihlare di be di le ka mo diatleng tša gage, o tlogetse dihlare tšela kua peneng yela, wena o tshwara pene. Go ntse o ka mehla o ngwala ka peneki ke meleko ya tsena mo mmeleng, o tswalela tša di tswalelang, o makala o sa kry-a di-promotion ka mmerekong, o makala o thoma go lwa le batho ba ka mmerekong, manager wa a sa go rata, ba o bethile ka lefifi, ga batho ba go bona ba tenega, o ka re ba bona dilo kore matšhile a ka toilet, batho ba go bona automatically kore ba no tenega. Le o kopana le motho o sa mtsebeng ka ba toropong e ka ba kae, motho o no tenega, o ile ka dishopo o ya go reka something, motho la a berekeng kwa tilling, o no kgwetšele gore a go dumediše ka lethabo, o ka mokgwa mo o ka re wa o šišingwa, mara o tlišitše tšhelete ka shopong. Ke eng? Ke lona lefifi. So le ka tšona dipampiri ba kgona no bereka, o tla ka ena formula a gore saenele moki, wena wa tšea wa signa. A re tlogeleng go signa le tšelo re a ra tshwanela go di-signa, a re tlogeleng go signa le tšelo re a ra tshwanela go di-signa. Yona pampiri ena e berekile ga e le gore wa bereka, ene o bereka mo e le gore ke setšhaba se se ntšhi, and then di-ball pene, di-documents goba dilo tše di santše di-form tše di santše di sainiwe jale di sepela kore ke mmereko o montšhi, ke part ya mmereko wa gago. Make sure ya gore o be dilo tša go tlola matsogo, re everyday go tlhapa, go fetša go tlhapa o tlola mmele wa gago, o tlole ka dilo tša protection, tlola matsogo a gago ka di-lotion tše le gore di na dilo tša protection ka mogare, gore la o fa penela or maphepha na le ga e le gore ba dirile ka dihlare tšela automatically di re go o itshwara penela, dihlare tšela di palele ko o tla mo go wena, di hwetše o le protected. E re go o fetša o saena penela o sepele o ye toilet, o tlhapa matsogo a gago, o beye o nne deskeng ya gago, o tše lotion a o tlole matsogo a gago gape. Ke ka tsela e le gore tlo ba kgona ka gona, o tlo tse batho ba o seleka bale ga ba lape, ba bereka 24/7, ene ba bereka e le group e ntšhi, ba fana maele, ba nna le kgotla kgwetse le batho ba 50 or 70 or 100, ba ntše fase ba discussa ka wena o iteng, ene o kgwetse le gore a se le kgotla le le teng, ke makgotla a mantši, maybe o kgwetse le gore wena o loya ke group tše 5, ene kua group ya mathomo maybe ke ba 50, group ya bobedi maybe ke ba 70, group ya boraro ke ba 30, group ya 4 ke ba 40, group ya 5 ke ba 20, jwalo le jwalo. So all these groups ba nna together every day, bošego ba kopana, ba rera ka wena, ba plana ka wena, o mongwe le mongwe a tla ka di-ideas tswana re ka mo kgona jwang, go tla ya mang, re mo tla ka kae. O bona motho a kopana le wena mola a ntše a go thabela mola go ba e tla ka gago a tshegatshega le wena o ipotsa gore moagišane wa ka wa nrata goba colleague ya ka ya nrata, sante fa motho ba mo rometše, go bohloko gampe go ka tla wa kgwetša mafeletšong o tlo tseba motho le gore wa o seleka, ene o kgwetša le motho la o bego o le very close to yena, o le gore ba o yetela ka gago, o ntšha dikomiki tša gago, o mo direla ditee, o mo rekela di-cold drink le nefase le tshege, o mmotše ditaba tša gago tše di-personal, o mmotše taba tša ka lapeng la gago.
santefa motho o ja that information o iša maišang ba dia di-spell tša bona ba thiba mo ba thibang a boye gape a tla tlo go botšiša le tšola bo go mmotša tšona gore na dilo tša bona di ya diagala na dilo di sepela gabotse na o nyoko kwa gore na di-spell tša bona di a bereka na a ya a boele beka ba botša gore la tsa re keng a dilo tša rena di a bereka ba fetša ba tshege ge e le gore a di bereke after ba botša gore a se di bereke let's do more this time o re bereka jang ba mmotša ba rawa this time go ya tšea something tšea sele se o tlotše mo komiking so dilo tše le di na le DNA ya rena motho mongwe a ka di šomiša gore a theka ka tšona nako tše dingwe motho o romela o fa present a o rekela necklace a o fa yona wena wa thagala a o rekela ringinyane ya go kgabiša mo menwaneng e botsana mo gore a tshwara ko o reketše wena wa thagala goba o rekela beke e itseng goba e wallet a o fa yona tseba gore the minute o lokela tšhelete ya ka mara wallet ewe you will never have money anymore you will never have money tšhelete le gore be e santše tle mo go wena next time a e sa tla mo go wena yena di-lucky ba tše dintši o utswa lucky ya gago so re be careful okay ka nako ngwe motho wa o etela and then motho o tla a tloditše ditlhare mo matsogong a gage ke mogwera a gago goba ke colleague ya gago goba mohlomongwe ke moagišani wa gago goba mohlomongwe ke a family member wena o mo naganele santefa motho santefa wa seleka wa lawyer ba mo romile ba šomang le yena ba rile wena sepela ka gore wena o kgona go tsena wena a o suspect motho ola wa tla ka gago ga a fitlha dula kwa fase ebile o kgopela le komiki ya metsi a glass of water o ja komiki wa mofa santefa o tshwere ditlhare o tlotše ditlhare mo matsogong a gage o ka se di bone nampile ga a tshware komiki ela enwa o gare o tlotša komiki ela ka ditlhare setlhare sela le o ka se tlhatswa ka metsi a sesepe setlhare sela se ka tsole se tšwele se tlo no ba gona ka mehla ka mogae ge le šomiša komiki ela e gare ya lebetha komiki ela e lebakela malwetši mo mebeleng ya lena o thoma o tshwenya ke tlhogo e kgolo ya o phela e rema o ka re migraine o thoma o phela o betha ke dipeni mo matsogong peni ela yanong e ya jwale a kere o tshwara komikela ka matsogo e thoma mo matsogong then peni ela e thoma o sepela le mmele neng ke mokokotlo o botlhoko neng ke magetla neng ke dinoka neng ke maoto ba o lokela ditlhare tšela mo mmeleng automatically go tshwara komikela then setlhare sela se tsena mo mmeleng setlhare sela ba dirile sepele ba se boleletše se a tseba gore sona santše se direng mo mmeleng wa gago ba ka ba o thubela lelapa ka sona setlhare seleng seo ba se tobotše mo godima komiki because komiki ela ya gona ka montlong la e šomiša le thoma go gagana ka mogae ka moke le thoma go lwa e segale o mongwe wa balekane wa tšwa wa sepela e segale o mongwe a le sa robala ka moreng e tee o mongwe o robala ka kuo e segale a le sa boledišana manyalo di-relationship di a fela ka baka la eng komiki ela okay so ke nthela gore ge e le gore kore motho wa go sensa intuition ya go botša badimo ba bolela le wena ba botša gore motho o dira so ba botša ka intuition please theletša intuition ya gago taba ya o ignora intuition tša rena ke tšona di re bolayang and as fifi ga ba se ba botšile ka sona meleko ene ba se ba o fišitše yena a e easy go tloga a enape ya tloga ka speed it takes time lo ka tla go nna ka o fa ditlhare gore ka o thuša mokgong ka o thušang ka ona nto a se gantši ka tsamaya immediately it will take time e tlo dependa le gorena nto we ke neng e tšere nako e kakang e le mo mmeleng wa gago ge e le gore ntho we e tšere nako e le mowe wena o no fela o ka dipeni tšeo o di ignora mola thoma o ba wa e se kona o thoma o ema ka maoto o ema ka maoto mo e le gore ntho we ke gale e na le ma 1 year 2 years 3 years e le mo mmeleng wa gago after 3 years wena kona o thoma o ema ka maoto and then o expecta gore mo yang gona ba yang go thuša gona ba fetša go thuša immediately ntho ela e sepele santefa go so ntho e kgale e dutše mo mmeleng ge e le gore e rile ge e tsena mo mmeleng ya change ba sebatana phofolo e itseng ene ya beela le mae then ke bothata goba yona phofolo ya kgotse le gore ge e tsena mo mmeleng e sa le nyane e gare ya gola ka mehla so e gotše jwale a go easy gore nape e tšwe it's gonna take time gore e tšwe so ge re bona mathata re kore a sa thoma re leke go solve sa le ka pele go fila gore no man something as right go fila gore no man ke na le pain mo ditsogong ke na le pain kae
attenda ntho ka pela check gore nanto is it normal e ka ba ile an allergy goba e ka ba ile meleko na ge ile ke meleko e treat immediately